Tangsalo Damsara thanani police patrolling khlai tongmani jorao Gandhitila amchaio TR05G0723 marini khungsa Wagon R malkhungo naitugwi manjakha 1,98,000 Burmese cigarette, hatio aboni hati dor 30 lakh hai wngano hwnwi sakha police. Patimungno twi Damsara thanani SI sakha, tangsalo horo Damsara thanani police patrolling khlai tongmani jorao Gandhitila amchaio TR05G0723 marini khungsa Wagon R malkhungno nugwi mankha hwnwi. Aboni yagulono a malkhungo naitugwi manjakha kaisi chuku carton so 40 packet Burmese cigarette manjakha. Aro tongo 1,98,000 Burmese cigarettes. Hatio aboni hati dor 30 lakh hai wngani hwnwi sakha police. Abo hai kheno patimungo kwrwngjak tongnairokno romnani bagwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. কাল রাতের বেলা আমাদের night mobile duty staff night mobile চলাকালীন আমাদের দামছড়া থানার অন্তর্গত গন্দিটিলাতে যখন নাইট মোবাইল করছিলেন, তখন গন্দিটিলার রাস্তাতে জঙ্গলের পাশে একটি TR05G0723 নম্বরের একটি ওয়াগনার গাড়ি দাঁড়া করানো দেখতে পেয়ে গাড়িটির মধ্যে সন্দেহজনকভাবে গাড়িটির মধ্যে তল্লাশি চালিয়ে গাড়ির মধ্যে টোটাল 19 কার্টুন এবং লুজ 40 প্যাকেটে মোট 1,98,000 মন্ড কোম্পানির বার্মিজ সিগারেট উদ্ধার করেন এবং সিজ করে থানাতে নিয়ে আসেন। এই সিগারেটগুলির কালোবাজারি মূল্য প্রায় 30 লাখ টাকার মতো হবে। Abo hai kheno Bangladesh o twlangjaknani swkangno kwbangma marini Burmese cigarette manjakha hwnwi. Phiyaba patimungo khoroksano phano romwi manmani koktwma kwrwi. Aboni bagwino patimungo kwrwngjak tongnairokno romnani bagwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Bureau Report, Chini Khorang.